O le agaga fiafia, o lea ua faatasi mai ia le Malo faapitoa, ma o le paaga totino foi o le tatou polokalame le Tanoaava i Aso Toonai e te maua ai le sao. Le susuga i le Papalii Tele John Taimalelagi Afele, o le Pule Sili po o le Ofisa Sili lena o le Matagaluega o Faamasinoga i le atunuu. Faatalofa atu i lau Afioga, faatalofa i lau Susuga i le Papalii Tele, loaloa foi aso, ia, ae o lea e vaavaai atu sulu o le tino, o lo o maua lou malosi, faafetai ma viia ai le Atua. Afio maia, taute se ava, se ipu i lau Susuga i le Papalii Tele, o lea ua maea ona avamua le Atua e pei ona masani ai le ta polokalame i le tele o tausaga ua mavae. Ia, soifua manuia ma le lagi mai lau Afioga le Taua, o lau Afioga foi Savea o le faatonu o le tatou polokalame o le Tanoaava. Ia, o fiafia foi lava ua toe maua foi le avanoa ta te mafuta ai i lenei afiafi, lenei aoauli e tusa ai foi ma le polokalame faaauau a le Tanoaava. Ia, faafeiloai atu i lau Afioga, malo lava le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, malo faafetai mo le taimi ua faaavanoa mai, ua ou vaavaai atu, ua ou alofa atu i lau susuga i le Papalii Tele, i le faavagavaga o lou taimi, ia, ma tuu avanoa, e le gata i isi polokalame o nai o ta uso faasalalau, o leitio, o televise, ia, o luga foi o le upega tafailagi, ae ona o le taua tele o lenei teuteuga ua outou agai ai ma lau Matagaluega, ina ia faigofie ona malamalama le atunuu. O le a sau tagai ma se silasila i le faatalanoaga ia sa outou faia nei ma malaga i tua i nuu ma afioaga e oo lava i le motu tele i Salafai? O le a se tali mai a le atunuu? Malo faafetai Leiataua. Ia, e pei foi ona aumai le finagalo o lau Afioga. Ia, o le agaga tonu lena na ala ai ona faamaite foi tulaga i faatalanoaga e pei ona fanau mai ai a tatou Tulafono Tau Faaofi lea ua taoto i le taimi nei i le Komiti Faa-Palemene i le maea ai o le faitauga lona lua i le tatou Palemene ia Aokuso. E le na ma le laina e pei ona faafofoga mai foi le atunuu, ia sa matauina foi e le atunuu aua e o nei lava faatalanoaga sa faatino e le Matagaluega o Faamasinoga, na faapea ona tuusao uma atu i luga o upega tafailagi. Ma na amata ia faatalanoaga o teuteuga ia o tatou Tulafono nei ia Tesema 2022. O i ina na amata mai ai teuteuga, ia lea la na agai loa laia o le Matagaluega e faatino le Tulafono foi lea Teuteu o Fanua ma Suafa 2022, ina ia mafai ona faasaoina uma mai ai faamasino a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lea na pasia loa le Tulafono 2020 Fanua ma Suafa ma faamamaluina ia Mati 2021, ia ua tulai mai loa o tatou faamasino uma o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa lea sa tofia i lalo o le Tulafono o Fanua ma Suafa 1981, ua faaleaogaina uma ma ua soliesea, ua soloesea uma nei tofiga. Lea la na mafua ai na apa le Malo ia ma fai le teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa i le ia Tesema 2022, ia e mafai ona faasaoina uma mai ai ia tulaga ia tatou faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Mai lena la teuteuga, na faamauina mai lava e le Matagaluega finagalo lagalaga o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i le tulaga o lo o taoto ai nei le tatou faamasinoga, aemaise lava le tulaga sa i ai Tulafono ia na pasia e le Palemene ia Tesema 2020. Ia, ona oo mai lea i le 2023 Leiataua, toe faagasolo foi lea o isi faatalanoaga a le Matagaluega faatasi ai ma le Ofisa o le Loia Sili. O le agaga na faatino ai nei faatalanoaga mo le silafia e le atunuu, sa faamanino i le atunuu le tulaga lea e taoto ai nei le Tulafono Teuteu o le Faavae 2020 ma le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020. Sa faamanino i le atunuu le tulaga lea e i ai ma taoto ai nei Tulafono. Ona tuuina mai lea o so latou finagalo, po o le a se latou silasila, a o le a foi se latou matau i nei Tulafono, pe tatau ona faaalu ai pea Tulafono e pei ona i nei, ia pe ua tatau foi ona fai ni suiga i a tatou Tulafono. Ma o le agaga tonu la lena na aumai ai loa le finagalo o le atunuu, ua tatau ona fai ni teuteuga talafeagai ia tatou Tulafono lea e limataitaiina ai le Faamasinoga a Samoa, e le gata o le Faamasinoga o Soligatulafono ma le Va o Tagata, ia aemaise o le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aemaise foi o le matau mai foi a le atunuu o le tulaga ua i ai nisi o faafitauli talu ona amata ona faamamaluina mai ma faaaogaina nei Tulafono. I le maea ai la o le aogaoga manogi a le Matagaluega i le 2023, ia na amata loa laia ona tapena le faiga faavae, ia ma tuuina atu le tuualalo ma le fautuaga i le Kapeneta o tulaga ia e tatau ona agai ai, ia aua le teuteuga o a tatou Tulafono, lea ua tuuina mai ai le finagalo o le atunuu. Ia sa afea foi i nei faatalanoaga le Faamasinoga a Samoa, e aofia ai le Faamasinoga o Soligatulafono ma le Va o Tagata, ia ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E le gata i lea, sa toe afea foi le Sosaiete a Loia, ia ma nisi o paaga masani ia a le Faamasinoga ma le Matagaluega. E le gata foi la i lea Leiataua, sa toe vaavaai foi le Matagaluega i finagalo lagalaga lea na lagalaga i le taimi na tulai mai ai teuteuga o le Tulafono Faavae o le 2020 ma le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020. O le tulaga sa toe agai i ai e toe asia lea tulaga, aua o lea ua o lea ua toe lagalaga uma mai ai i luga tulaga ia, aemaise lava le finagalo tetee o le Faamasinoga na i ai i le taimi o le 2020, ia ma le finagalo tetee o le Sosaiete a Loia. Lea la na toe laga uma mai i luga, ia ma finagalo tetee o nisi o mamalu o le atunuu e aoga mo le toe vaavaai i ni teuteuga talafeagai. I le maea ai la ua aumai le faaiuga a le Kapeneta, ua talia foi se tuualalo sa tuuina atu i le Kapeneta, o vaega ia o lea ua matauina pei ona faatino ai faatalatalanoaga a le Matagaluega, le atunuu ma le atunuu ma le Faamasinoga ma le Sosaiete a Loia ma nisi o paaga masani, o vaega ia e tatau ona agai i ai teuteuga talafeagai o le Faavae ma Fanua ma Suafa. O lea la na uma loa ua talia mai e le Kapeneta, tapena loa lea o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Na maea loa na tusi le tatou Tulafono Tau Faaofi i teuteuga o le Faavae ma teuteuga o Fanua ma Suafa, toe agai foi lea i tua le Matagaluega Savea. Toe agai i tua le Matagaluega i le atunuu, e toe faatalanoa foi le atunuu ma aumai so latou finagalo, ona o lea sa matou faia i le 2023, o lea la matou o e ave le tuualalo i le Kapeneta ma le Malo, o lea la matou o e tusi le Tulafono Tau Faaofi e fua i outou finagalo ia ua tuuina mai. Lea la na fai ai le matou tala i le atunuu i le 2023, e matou te toe omai lava ma le Tulafono Tau Faaofi mo so outou finagalo, ae le i tuuina atu i le Palemene ia mo tulaga masani e pei ona i ai a tatou Tulafono. Toe faasolo ai loa lea o le Matagaluega i le amataga o le tausaga nei, Leiataua. Na toe soo foi si o tatou atunuu, toe agai i le Faamasinoga, toe agai i le Sosaiete a Loia, toe agai i ana paaga masani, ma faamautu mai ai lo latou finagalo i le tulaga lea ua i ai nei le Tulafono Tau Faaofi lea na tuuina atu i le Palemene. Lea la ua maea faitauga lona lua, ia lea ua see atu le Tulafono Tau Faaofi lea i le Komiti Faa-Palemene. A o le agaga foi lea o le taua o lou faafesili mai Leiataua, o le process po o le auala na faatinoina e le Matagaluega na mafua ai ona tino mai le Tulafono. Manatua foi, tasi lea o vaega na matuai agai ai le tetee a le Faamasinoga i le 2020 ma le tetee a le Sosaiete a Loia, ona e le i faatinoina ni faatalanoaga ma le atunuu. E le i faatinoina ni faatalanoaga ma le Faamasinoga. A o ai ia, a o ai le e pito sili ona aafia i nei Tulafono? O le atunuu ma le Faamasinoga a Samoa. O le tulaga la lena na taumafai ai lava le Matagaluega ma le Ofisa o le Loia Sili ina ia faamalieina le taiala lea faaletulafono i le teuteuga o a tatou Tulafono lea pei ona taoto ai nei a tatou Tulafono Tau Faaofi. Malo faafetai i le saunoa manino ma le malamalama i lau susuga i le Papalii tele. A lea ou te fai atu nei, aua e lua upu ia taoto i i, o le public consultation ma le public hearing. A o le mea lea e matau atu i le 2016, ua uma ona tusi le Tulafono, ae faatoa o mulimuli e fai le public consultation, ia po o le public hearing foi. A lea la ua iloa atu nei i lau saunoaga, o lea la e moni ma faamaoni, ma e te faamautuina mai, e le i faia se public consultation, o le sao lena. le tulaga tonu na Leiataua. Manatua foi, ia, ou te lagona foi na te silafia Leiataua i le taimi o le faatoa amata mai le paeaiga lea na mavae atu nei i le 2016, ina ua faatu foi e le afioga i le Palemia sa i ai le Susuga a Tuilaepa le lafo, o le a faatuina se komisi suesue faapitoa a le Palemene e agai tonu lava le latou galuega i faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le faatinoina o le latou pitolaau. Lea la na faataoto mai ai le terms of reference, faataoto mai le taiala o galuega a lenei komisi e agai tonu lava i faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le latou foi pitolaau, ia ma le faatinoina o le latou galuega. Le komisi la lena, lea na faatuina i le 2016. Lea na Taitaifono ai le afioga ia Lopao, ia ma nisi o faipule o sui faipule o le Maota. Ae o matou fesoasoani ai, o au sa i ai i le komisi o le Pule Sili o le Matagaluega o Faamasinoga, o le Loia Sili, ma le Failautusi o le Fono a le Palemene. O i matou na, sa faia le galuega o le tuualalo ma faufautua le komisi, ia ma fesoasoani i le galuega a le komisi, ona o le komisi, o le komisi a le Palemene. Ae matau mai la a Leiataua, i totonu o le o taiala o galuega a lea komisi, e leai se tulaga na agai ai. A mea o le a fai ni teuteu, o le a mea o le a fai ni teuteuga o le faavae, a mea o le a fai ni teuteuga i le Tulafono o Fanua ma Suafa, e leai se tulaga faapena sa i ai. Ma o lea lava na faatino lava le galuega a le komisi latou ia e tusa ai ma lana terms of reference na faatulaga mai ai. Na vala, o le tulaga la na fai Leiataua, e le o se public consultation le mea na fai. Matua foi, o le komisi lea, o le komisi faa-Palemene. Ma o la e manino le Tulafono Tumau e taitaiina ai galuega faakomiti ma galuega faakomisi a le Palemene. E le i faia la e latou se mea e tau o se public consultation, ona e le tatau ona fai e latou. O le mea sa fai e latou, o le mea e tau o le public hearing lea na e saunoa mai ai Leiataua. O le public hearing la lea, na ave le valaaulia i le atunuu e afifio mai, e tuuina mai ni o latou finagalo, e agai tonu lava i le galuega ua maea ona faamaonia e le Palemene le taiala e mulimulitai ai le komisi. Lea la na mafua ai na agai mai le atunuu ma avatu a latou submission ma po o a latou faamatalaga tusitusia e faatatau tonu lava i le taiala ua uma ona faataoto mo galuega a le komisi. Na tuuina atu foi la le valaaulia i le Faamasinoga. O le tali na aumai e le afioga ia Patu ma le Faamasinoga, e solitu le Faamasinoga. E solitu le Faamasinoga, e le auai i le valaaulia, ma e le taliaina le valaaulia lea ua tuuina atu e le Komisi Faa-Palemene. E le gata la ina solitu le Faamasinoga, ae toe taofia uma ma faamaumauga o faila ma so o se faamaumauga a le Faamasinoga e le faatagaina ona tuuina mai i le Komisi. Te matau mai la lau Afioga Leiataua. Ia lava, ia lava. Ona e mafua ona ou tautala i tulaga ia Leiataua, ona sa ou i ai. Ia. Sa ou i ai ma ou te malamalama lelei i le tusi lea na tusia, ma saini ai le Afioga a Patu ma le Faamasinoga a Samoa. O lea foi la na matauina i lena vaitau i galuega a le Komisi. Ia, e ui lava foi ua lagona le loto tiga o le Komisi sa i ai i lena vaitau, ia e le mafai ona faatinoina se tulaga, ona o lea ua aumai manino le finagalo o le Faamasinoga e solitu e le auai mai i galuega a le Komisi. Ona e mafua i se a? Ona o la e manino lelei le taotoga o le Tafatolu ma le tutoatasi ma le separation of powers. La e manino lelei i lalo o le tatou Tulafono Faavae. A o le matau mai la a le Faamasinoga i le galuega lea ua fai e le Komisi ma le agai atu i le Faamasinoga, e foliga mai ua sosopo atu le Palemene i le itu mavae o le Faamasinoga, aemaise lava o le faatauaina o le tutoatasi o le Faamasinoga. Ona e le teitei tuu i totonu o le tatou Faavae le tulaga lea Leiataua, na foi te silafia lelei. E tutoatasi lava le Faamasinoga ma lana galuega. E fau e le Palemene Tulafono, ae faauiga ma faaliliu e le Faamasinoga. La e manino lelei le taotoga o le tatou Tulafono. O le manatu lena o le Faamasinoga sa i ai, ua sosopo atu le Palemene, le pitolaau a le Palemene ua sosopo atu i le pitolaau a le Faamasinoga. O le mafuaaga lena na ala ai ona solitu. Ia, ona sau ai laia, maea lelei le galuega a le Komisi ma tuuina atu foi le lipoti i le Palemene. lea na pasia e le Palemene, ma tuuina atu ai loa lea lipoti e tali mai ai le Faamasinoga. Lea foi la na tapena le tali a le Faamasinoga e tali mai le lipoti a le Komisi. Manatua foi, o le agaga atoa lava o fautuaga ia na aumai i totonu o le lipoti a le Komisi, ia faaleleia le Faamasinoga a Samoa. Ia, aemaise lava tulaga o mea o resources. Ia faatotogaina, aemaise lava le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aua a tatalanoa loa i mea tau faasoa o resources ma tulaga i mea faigaluega e faatino ai galuega a le Faamasinoga, e pei e tele lava i le Supreme Court ma le District Court, ae faatuatuanai lava le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le tele la o fautuaga i totonu o le lipoti lea Leiataua, na aumai ai, ua tatau ona faatotogaina i se tulaga maualuga le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, manatua la, o lea ta te talanoa po o le vaitau lea o le 2018, lea ua faagasolo mai le 2019. E moi lava la na aumai fautuaga, na aumai i fautuaga a le Komisi, e tatau foi ona silasila i ni suiga talafeagai o le Tulafono. O le mea la sa ou mafaufau ai i le taimi lea o avea au ma Pule Sili o le Matagaluega, ma ave foi le tuualalo i le Minisita ma le Faigamalo sa i ai, ona o lea ua aumai fautuaga e fai le teuteuga o le Tulafono, aemaise lava o lea o le a agai e teuteu le Tulafono Faavae. O le tuualalo na ave i ai Leiataua, fai le faatalanoaga ma le atunuu, fai se public consultation ma le atunuu. Tuualalo la na ave i ai. Taimi na o la e Loia Sili le Afioga ia Lemalu, la e silafia foi e le Afioga ia Lemalu lea Herman, ona o maua na avea le tuualalo i le Malo e fai le public consultation. O le a le tali na tuuina mai? E le toe faia se public consultation. Ua lava le suesuega a le Komisi lea na fai e fai ai suiga o Tulafono. Ia na avatu ai le tuualalo o Leiataua. E leai, e le o se public consultation le mea na fai e le Komisi. O le public hearing. E le i agai le Komisi i tua e faatalanoa mai le atunuu. Ma e le o se galuega foi lena a le Komisi. O le galuega o le o e faatalanoa mai le atunuu e fai ni suiga o le Tulafono. O lea e i ai le Matagaluega o Faamasinoga ma le Ofisa o le Loia Sili, o latou e onaina le pitolaau lena. Ae peitai ane, fai mai lava e leai se public, o le a la le mea na fai Leiataua? O loa fai le Tulafono. O loa tusi le Tulafono. Ma fai, taimi la lena, ua ua alu ese ma le Matagaluega, 2019. Se matau mai i le faagasologa o tausaga, e taua ia. Ona o lea foi e i ai le mau, o teuteuga ia na fai i le 2020, e 4 ea pe 5 tausaga na faagasolo ai faatalanoaga. A lea ua oo mai le 2019, lea faatoa tusi le Tulafono i le 2019, i luga i lo latou talitonuga, ae le i faia se public consultation ma le atunuu. Uma loa na tusi le Tulafono, o lea la ua fuafua e tuuina atu i le Palemene, sau loa i totonu ma le tetee a le Faamasinoga, sau loa i totonu ma le tetee a le Sosaiete o Loia. Na muamua lava i finagalo tetee o le Faamasinoga ma le Sosaiete a Loia le lē faatinoina o ni faatalanoaga ma le atunuu. Le lē faatinoina o ni faatalanoaga ma le Faamasinoga. E manino, e mau i faamaumauga Leiataua. Ae silasila foi i le tusi tetee a Faamasino i le 2020 ma le tusi tetee a le Sosaiete a Loia, o lo o laualuga ai le leai o se public consultation ma le atunuu, le leai o se faatalanoaga ma le Faamasinoga, lea la matuai aafia i suiga nei. Ia o le a le tulaga, ia na silafia Leiataua, o le a le tulaga na i ai? Na see lava le Tulafono Tau Faaofi i totonu o le Palemene. Fai le faitauga muamua, fai le faitauga lona lua. Ia lea la e saunoa ai. Faatoa uma le fai le faitauga lona lua, faatoa agai ai loa lea i tua. Ae pei foi ona e matauina mai lau Afioga Leiataua, o lea e manino Tulafono Tumau a le Maota. Lea foi e te malamalama i ai le tulaga o galuega faakomiti. Ma o le tulaga lava ia i le faatinoga o galuega ia, mo mea o le public hearing, e le o se public consultation. A lea la ua agai le Komiti, ina ua uma le faitauga lona lua, ua faatino, fai mai lea, o le public consultation lea sa fai. Ia pei o le tau faamaninoga atu lena. Malo, malo, faafetai, ese le taua tele, aua o mea ia sa ou folafola i le atunuu. E manaia le fusi mau o lou fusipau ma e faalogologo lelei, o le a faamanino ia te oe. Manatua sa ta talanoa i lena vaitau sa ou fai atu ai ia te oe, e te silasila Pali, Ua tusi le Tulafono, faatopetope le Tulafono lenei, a o le danger o le mea lea, e le i mafaufauina e le aualii lea o le a tulai mai le mea e masaa ai le toto o le atunuu. Ioe, sa talatalanoa i totonu o le ofisa lenei i lena vaitau, ma e faapea mai, te iloa Elisabea sao lelei lava lau tala. Lea la, e fa maliu ia ua tea atu nei i le amataga o lenei tausaga, e mafua mai lava i fanua, mafua mai i tuaoi o fanua. Lea ua leai se puipuiga pe a tao nei i se taimi ta te talanoa i le mataupu lea 43 ma le 44. Ah, lea na ta talanoa foi ai, o le a masaa le toto ma o le a tau le atunuu ona o ituaiga Tulafono faapenei ua tatala ai le apaanufe, ia ai ola i loa gufe tagata. A ta talanoa E fai ai ma le alofa Leiataua, aua e pei foi ona e silafia, tele foi ina ta faasoa ai i le taimi o i ina i Niu Sila. Ia lava. Fai foi a ta polokalame, ta talanoa ai i Tulafono ia, aemaise o le popolega na pei ona ta faasoa ai. Ia lea ua, lea ua tino mai le popolega Savea i le taimi ta talatalanoa ai. Moni ia. Ia. Lea ua e saunoa i le tulaga lea. Ae le gata i lea Leiataua, le tulaga foi lea ua aveseseina e le pule mamalu a alii ma faipule le latou aiā toatele. E mafai ai e latou ona faatino so o se faaiuga. O le tulaga lena e lagona ai lava le mafatia ma le faanoanoa. Leiataua, o oe o le matai Samoa, o au o le matai Samoa. E ta te saofafai i totonu o le saofaiga a nuu, pulega a alii ma faipule. Lea la ua avatu nei le mau lea, o la ua i ai lo outou aiā toatele e pule ia outou ia e tou faaiuga e fai. La ua faataua lo outou aiā toatele. Ua aveseseina ai la e le pule mamalu a alii ma faipule, ma fanau mai loa le tulaga foi lea ua fai faaiuga tala, le talafeagai, ua aafia ai tagata, aafia ai meatotino a tagata. Ae omai le faamasinoga, o le a le tala na fai atu e le faamasinoga? E le o i ai se mea e tau o se aiā toatele i totonu o le Tulafono Faavae. Aua le faaseseina outou i le upu lea o le communal rights. E le o i ai se aiā toatele i totonu o le Tulafono Faavae. Pei la lea ua e saunoa a Leiataua, o se taimi na ta agai atu le i suiga. Lea ua faataoto i le taimi nei. A ua taua foi le ta talatalanoa i le taimi nei i aafiaga lea ua i ai nei ia le Tulafono lea sa pasia i le 2020. Ae ua sao foi le taofiofi a le Malo. Ia lava. Manatua foi le 43 ma le 44 a Leiataua. Ia. E oo mai i le taimi nei, e ui o la ua i totonu o le Tulafono, ae le i faamamaluina. Ia. A ua leva ona aumai finagalo o isi, e fai mai e faaalu loa le Tulafono. Lau Afioga Leiataua, a na faaalu nei le 43 ma le 44, ia na ua e saunoa, tele o le aafiaga. A o le tofa loloto o le Faigamalo, taofiofi le 43 ma le 44. Taofiofi, aua ne i faataunuuina le 43 ma le 44. Lea la e oo mai i le taimi nei, e le i faatinoina. Malie lava. E le i faatinoina lava le 43 ma le 44, ona o le popolega lena Leiataua. O le popolega lena. Lau susuga i le Paletele, o le a la sou talitonuga ua fulisia i ai finagalo o le atunuu ina ia tapu ma aveesea faatafea i le auau lea le 43 ma le 44, aua a ou faitau atu nei i ai, sole ka fefe, na i ai ma upu na judgment and rim ma le upu lena o le restitution Carter, rest, done and dusted with, e le toe oo i ai se malosiaga o se tagata po o se isi faamasinoga i luga atu. A lea la a toe mai e lalaga atoa i luga po o nā ivi ua leva ona tatanu lau susuga i le Pali. Manatua foi taimi lea na matou o e faatalanoa mai le atunuu Leiataua i le 2023, toe alu ma le faatalanoaga i le 2024, ina ua faamanino i le atunuu le 43 ma le 44. Aua o le upu moni Leiataua, o la e faafofoga mai si o tatou atunuu. Ia lava. Toatele o le tatou atunuu e le iloa le vaega lea o le Tulafono. E latou te le o silafiaina le vaega lea o le Tulafono. Ae ina ua faamanino e le Matagaluega i le atunuu le 43 ma le 44 ma ona aafiaga, o le a le tali na tali mai ai Samoa i le savaliga lea na o nei Matagaluega fai? Faamolemole, aveese le 43 ma le 44. Fefe. Aveese le 43 ma le 44. Ua tau maitaua mai le saunoaga foi a le tama matua o lo outou afioaga i Safotu Leiataua. Fai mai le faatofalaiga a Lavea, o Tulafono ia sa fai e tau ai Samoa. Le mau lena sa aumai mai Salafai. A ua faafetai, faafetai mai le atunuu, ua toe aveese vaega ia o le Tulafono ma se manu e aafia ai si o tatou atunuu ma o tatou le fia vaai ai i ni mea e ono tulai mai. Malie lava. Faafetai, faafetai i le tofa Papalii. O lea ou te matuai lagona le agaga faafetai ina ua outou toe foi, leaga o oe ona ia le Matagaluega sa e folafola foi i le atunuu e te toe foi atu. Aua o lea ua alu resources, manatua o le komisi lea na omai, e tasi le fautuaga, ia faatotoga, ia mafatotoga lau Matagaluega resources. Lea la toe foi mai la lau tala i le mataupu lea o le 43 ma le 44. E gafatia e se tamai Matagaluega le fia afe lea la tumutumu nei i totonu o Mulinuu, faasolosolo atu, e le gata, e i ai, e fia tatou, tatou faatonu, fia tatou faamasino o le a latou tagofia lea mataupu ma le fia afe mataupu. Not only it will be cost effective, it's so costly, but it's a waste and time consuming, Papalii. Fea resources e faafai ai mea nei? O le upu moni lava Leiataua e le sese lau saunoaga i le tulaga lena. E matuai saolele lau saunoaga. Aua o na ua e silafia le 43 ma le 44. Io. O le 43 ma le 44, ua toe tatala le avanoa e toe luitauina ai faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ua tumau ma mausali i le maea ai ona faatino faamasinoga e pei ona sa i ai. A ta talanoa la i faaiuga ia ua toe tatala e le Tulafono, ua ta talanoa o le a lava le uluai faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Afai lava le uluai faaiuga sa fai i le 1830, 1800, e sau ai e tau mai le taimi nei, na fua ifo lea i le fuafuaga faalemafaufau Leiataua, le iloa pe laka i le 100,000 faaiuga a le Faamasinoga lea o le a toe agai mai i le Faamasinoga. Lea la e sao ai lau saunoaga. Na agai mai lea o le 100,000 ia faaiuga, o le, ona o lea ua toe tatala le Tulafono. O le a la le mea a le Matagaluega o le a fai ai? Si nei tamai Matagaluega ma si nei Faamasinoga, o le a sau, toe sau uma ai nei mataupu e oo, toeitiiti oo i le 100,000. Se i silasila la Leiataua i le tele o le aafiaga ma le, ma le tele o resources ia o le a toe alu ai. Ae e leai se uiga. Leai se uiga. E leai se aoga. E valea le mafuaaga na fai nei mea. Lea ua e faafofoga ua toe foi le tala a le toeaina, le Peresetene, le Afioga i le Aloalii ia Vaai, le Satelerapi Vaai. These laws and legislation were badly drafted and ill conceived. Lona uiga na tusi, le a na toe faamatala e ia o le au tusi tulafono ma e na i ai nei. Ia, lea na titifa ai a e igo i le isi fagupia ae pikifa ai le isi tagata. O le isi mea ou te fai atu ai lau susuga Palitele, a o lea e talie i ai tagata nei. Fai mai, oi, o le a, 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 a la fai le Tulafono e mafai ona toe maua le aiatatau uma a tagata e toe omai e fai nei mea. Ou te matuai ou ofo i mafaufauga na ala ai ona, ona tusia nei Tulafono. Ta toe foi mai la i tua i le mataupu lea. Ina ua tusia le 43 ma le 44, o a ni mafaufauga na i tua atu o le vaega lena ina ia toe aumai, e i ai ni tagata sa i tua o le mea lea, po o ni cases foi lele, outstanding cases e sa mananao ina ia toe oo i ai le malosiaga e toe tagofia ma lotea ai mataupu nei. O le upu moni Leiataua, e le sese lau saunoaga lena. E le teitei naunau e fai le tulaga lea i le 43 ma le 44. E mafua i se a? Ona foi o tagata ia e sa saofafai i le Palemene, o la e i ai faaiuga la e, E le o o la e fiafia loto tiga ai latou na faiaina. E E le sese lau saunoaga lena. Ma e, o lea ou te nofo ma tagata na, o lea ou te malamalama lelei i ai. Ona sa ou saofai i le tai i le Matagaluega o Faamasinoga i le taimi lena. Moni. Na taumafai atu ai a latou mataupu. Tasi lava lau, lau tala na fai i tagata ia, faipule ia sa i ai. E le mafai ona toe luea faaiuga ia. O la ua tumau ma mausali. Afai la sa outou faiaina ai, e le mafai ona toe lue. Pau le mea, o e fai ni outou judicial review, na agai lea i luga o le Faamasinoga Maualuga, e suesue e le Faamasinoga Maualuga, pe i ai ni outou aiatatau faale-faavae ua aafia ona o faaiuga. A o se upu e toe tatala atu i le taimi nei faaiuga ia, e le mafai. O le fesili na aumai e tagata ia ia au Leiataua, o le a la le mea e fai? Ia, e pau le mea e fai, pe a faapea o se tulaga lena ua outou naunau ai, o le Tulafono. Ae le mafai ona outou suia le Tulafono. Ia, o le a le tali fai mai? Ia, e leai la sau feau i le mea lena, o le mea la lena e pule ai matou. Faafofoga mai nei ia Ia, o lo o fau le Tulafono e fai ai. Tulafono. Manatua loa, ia, fai mai lou makama, ia, o le mea la lena, o le suiga o le Tulafono, ia, o le mea la lena a matou. Ia, se i O le vaavaai uiga la o lau tala Leiataua, o lea ou te malamalama lelei, ma ou te malamalama lelei i tagata ia, ona sa matou feiloai ma aumai o latou finagalo i ni faaiuga ua faaletonu ai latou. E manatua foi la Leiataua, Ia lava. e le i faapea na faamasino tagata ia mai ni tagata Saina po o ni tagata Aferika. O isi foi tagata Samoa na o latou faamasino. Ae pau lava ua sau le iuga i le faamasinoga ua malolo latou e fua i luga i mau na finauina i luma o le faamasinoga. E le faapea foi o faaiuga ia, na ona o atu lava fai mai loa le faaiuga e aunoa ma suesuega maeaea a le faamasinoga. Ua uma ona go through uma le faamasinoga i le faamasinoga muamua, le fiafia toe o i le apili, e toe faiaina mai lava e le apili ma tamau loa le faaiuga. Ia lea la ua mai loa suesue avanoa i ni auala e mafai ai ona toe tagofia a latou faaiuga. Oka se u faanoanoa E i ai la le aafiaga o mataupu nei ma tagata nei ua o loa i le aufaitulafono. Ioe, mimilo ifo loa ma le aufaitulafono e i ai o latou sootaga i i, sui atoa ai lava ma taumafai e pasi se tulafono e tatala ai le apaanufe lea. A lea na ou fai atu o le apaanufe taufiaai e ai uma atu ai lava ma i latou na tusia le tulafono. Tatalanoa i le tofa na ala ai ona fausia le Tulafono Faavae o Fanua ma Suafa i le 1981. Se tofa poto ma se tofa lelei ina ia nofo filemu le atunuu. A afai e i ai ni faaletonu, e i ai ni teuteuga lelei, talafeagai i le agai i luma ma le savaliga a le atunuu. A o lea la o lo o taua e 7 tausaga na tapena ai lena Tulafono. Lea lava sa lelei ma tele mea lelei sa filemu ai le atunuu i le savaliga. Ia, seia oo mai la i le taimi lea ua sui ai nei Tulafono nei. Ia ma le aafiaga la o le Faamasinoga, lea ua foliga mai loa ua le o toe tafafa la, tafatolu la ia le tatou va nonofo branches of government mai le Palemene, ia le Fono Faatonu, le Executive, faapena foi ma le Vasega o Faamasinoga, o le a lua ai Faamasinoga, ma e le o se mea tatau lea i le tilotilo a Malo faatemokarasi, ma ua sui ai ma le tatou Faavae i lau susuga i le Papalii tele le Alii Pule. Faafetai Leiataua. Manatua foi o le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua leva ona faavae i lalo o le Tulafono Faavae i le taimi faatoa tutoatasi mai si o tatou atunuu. Na i totonu o le tatou Tulafono Faavae, o le a i ai se faamasinoga e fitoitonu i ai le tu ma le aganuu ma suafa matai ma fanua ma eleele faaleaganuu. Ua leva ona sau ai le faavae. Ia lava. O le a i ai se tula, se faamasinoga e tua i ai le tu ma le aganuu, suafa matai ma eleele faaleaganuu. Sau lava mai le 1962, oo mai le 1974, faatoa amata ai i ina ona a faatalanoa se Tulafono e limataitaiina ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e limataitaiina ai le tu ma le aganuu o le a faamasinoina e fitoitonu i fanua faaleaganuu ma suafa matai. 1974. Amata mai loa i ina na faatino faatalatalanoaga Leiataua. 1974. Sau le 75, 76, 77, o faatino lava faatalanoaga. Ua le gata la ina faatino faatalanoaga e le Komiti Faapitoa sa tofia e le Kapeneta i lena vaitau. Ua le gata la ina faatino faatalanoaga i Samoa nei, a ua agai atu i Niu Sila. Manatua foi le vaitau lena Savea, ua toatele si o tatou atunuu ua faimalaga atu i Niu Sila. ma faamautu ai lava ia o tatou tagata. Lea la na mafua ai na o le tatou le komiti sa gafa ma nei Tulafono, faatalanoa mai nei o tatou tagata i nai Niu Sila. 78, 79, 80, 81 loa, faatoa pasi le Tulafono Fanua ma Suafa 1981. 7 tausaga o faagasolo faatalanoaga. Ae matau mai la Leiataua, o le a le mea na faataua? Faataua le faatalanoa o le atunuu. Ia lava, ia lava. Aumai le finagalo o Samoa i se Tulafono e tatau ona limataitaiina ai lana Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E le o se tamai taimi lea na fau ai le Tulafono i le 1981 Savea. Ia lava. 7 tausaga. Lea la na tulai mai loa le tatou Tulafono o Fanua ma Suafa 1981, lea la na limataitaiina mai ai loa le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Mea lava tau fanua faaleaganuu ma suafa matai, ma le faatinoina o le tu ma le aganuu e fitoitonu i suafa matai ma fanua faaleaganuu e agai uma i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae e tulaga ese mai foi Samoa mai le tele o isi atunuu la ia taua. Tulaga ese mai, o le a le tulaga ese o Samoa? Ona e ese lava lana faamasinoga e pitoitonu i ai suafa matai ma fanua faaleaganuu. O le a le tofa nei toeaiina? E le avea mataupu tau fanua faaleaganuu ma suafa matai ma le tu ma le aganuu i le Faamasinoga Soligatulafono ma le Va o Tagata, Criminal and Civil Courts. Tofa na sa i ai toeaiina faavaeina le Tulafono Faavae. Ae faavae se faamasinoga e fitoitonu lava ma le tu ma le aganuu. Lea la e oo mai ai i le taimi nei. I le sauga la mai le 1981 ma amata mai le 1960 le tatou Tulafono Faavae, oo mai loa i le 2020, o le a le mea ua tatou ai? Ua pasia e le Palemene ia Tesema 2020 le teuteuga i le Tulafono Faavae, ua matua sui atoa ai le Faamasinoga a Samoa, sui atoa ai le faatulagaga o le Faamasinoga a Samoa. O le a la le tulaga lea ua i ai nei le Tulafono Teuteu lea na fai e le Faavae i le 2020? Ia na e te saunoa soo ai lava Savea. Ua lua a tatou faamasinoga. Ua vavae ese le Faamasinoga o Fanua ma Suafa mai le tulaga sa sau ai. Sa i lalo o le faamalumaluga a le Faamasinoga Maualuga. A o la foi e manino lava le Tulafono Faavae lea ia taua. O le Faamasinoga Maualuga, o le latou tiute o le faamalumalu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le latou tiute e faaliliuina le Tulafono Faavae. O le latou tiute e faamasinoina aiatatau faale-faavae. Tasi lava le faamasinoga na tuu i lalo o le Faavae e faia tiute ia, na o le Faamasinoga Maualuga a Samoa. Oo mai loa i le 2020 a Leiataua, ua vaeluaina. Ua alu ese le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua faatu lava le Faamasinoga ma lona faauluuluga. Aveese le Faamasinoga o Soligatulafono ma le Va o Tagata, Criminal Civil Court, faauluulu i le Faamasino Sili. O nei faamasinoga e lua, e le o toe i ai se fesootaiga. Ma o le uluai taimi lenea, talu ona faavae mai si o tatou atunuu ma tutoatasi ai si o tatou atunuu, ua aveeseina ai aiatatau a tagata Samoa e agai ai i le Faamasinoga Maualuga e ave i ai a latou mataupu tau le faavae pe a aafia o latou aiatatau ona o ni faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E silasila la Leiataua. Ia. Lea ua Ua aveese le aiatatau a tagata Samoa. Aveese mai le teuteuga lea na fai i le 2020. O le a le aiatatau a tagata Samoa? O le aiatatau a tagata Samoa e o ai i lana faamasinoga maualuga pe a aafia o latou aiatatau faale-faavae lea e manino i totonu o le Tulafono Faavae. Aveese mai e le Tulafono lea o le 2020. Ae ua aumai la le tulaga lea i le 2020, ua tuu i lalo o le faamasinoga fou lea na ua faatuina i lalo o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea ua tolu ai ia vaega o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua tuu ai i ina aiatatau faale-faavae a tagata Samoa e o ai i ina, ae ua le toe o i le Faamasinoga Maualuga i le mea na sau ai ma faavaeina mai ai so tatou atunuu. Ua le gata foi la lena, ua tuu e le Faamasinoga lona tolu lea le latou malosiaga Leiataua e latou te faauiga ai le Tulafono Faavae. E silasila la i le faafitauli Leiataua ua tulai mai ai, Ua lua faamasinoga e faamasinoina ma faauigaina le Tulafono Faavae. Ua tatou see ese mai le tulaga sa tatou sau ai. Tasi ia le faamasinoga e faauigaina le Tulafono Faavae e pei ona tuu i lalo o le Faavae. Supreme Court. Na o le Faamasinoga Maualuga. Ma o le Faamasinoga Maualuga, o le Faamasinoga Sili lea, e gafa latou ma le Tulafono Sili a le atunuu, o le Tulafono Faavae. Silasila la ia, Ese le taua. Ia. I le faafofoga mai o le atunuu, e tatau a pei ona ou fai atu foi, e fai lava si mafamafa, ae o le faigofie ia ona o le faamalamalamaina e le susuga i le Papalii tele o lo o gafa ma le galuega lea, ae o se loia faauuina foi i le Tulafono, ma o le ala lena e taua ai tele le faafogafoga mai a le atunuu. The Supreme Court only intervenes in terms of rights. O aiatatau na foi lele pe a ua le puipuia aiatatau na. A o lea la, ua aumai foi la ma le mea, o lea foi la o le a faamatala ma faauiga e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa le galuega o lea e fai e le e le a foi, ma o le tiute ma le matafaioi lena a le Faamasinoga Maualuga. O le isi mea la lea e talanoa ai nei, fai mai foi o, o le, o le pati latou te puipuia aiatatau o tagata. A lea ua tipi motu i le aiatatau o tagata e ave ai le latou mataupu i le talosaga apili i le Faamasinoga Maualuga e puipuia le mea lea. O lona uiga, o le matua tele o le faalufesasi i le va lea. Ia ua, ua lua nei la ulu o le tatou faamasinoga, ia lea ua fa ai loa, ua tafafa loa la le si a tatou amio Papalii, e fetotoai ma le mautonu le atunuu i lea mea. Le aia lena aiatatau sa tatau ai ona ave le mataupu i luga, ia ma tuu loa i le Court of Appeal o le Faamasinoga Sili ona maualuga o le laueleele, saunoa i ai Papalii. O le o, o, o aafiaga na ma mafatiaga na o le matou te maitaua Leiataua. Talofa. Le matou te maitaua talu ona pasia le Tulafono Teuteu o le Faavae 2020. Fanau mai ai loa le upu lea Leiataua, e soli faavae le teuteuga lea na fai i le 2020. Le gata ina soli faavae, ia, ta i le upu foi lea o le talepe faavae. Aisea ua ta taua ai le upu lea o le soli faavae ma le talepe faavae? A foi lea ua aveese le malosiaga na tuu e toeaiina i le Faamasinoga Maualuga e tasi lava lo latou matafaioi o le faauiga o le Tulafono Faavae. O le a le mea lea ua i ai? Lea ua lua, talepe le faavae, soli le faavae. Na tuu e toeaiina i totonu o le Tulafono Faavae, e tasi le faamasinoga e o uma i ai tagata Samoa pe a aafia o latou aiatatau faale-faavae, o le Faamasinoga Maualuga. O le a le mea lea na fai i le 2020 Leiataua? Talepe le faavae, soli le faavae, aveese aiatatau a tagata Samoa e o ai i lana Faamasinoga Maualuga e saili ai le moni ma le amiotonu pe a aafia o latou aiatatau faale-faavae. Aveese le 2020. E silasila la, o le tatou Tulafono Teuteu la lea ua lea la lea ua i ai nei Komiti o le Palemene Leiataua. E lava la a tatou toe foi lava i le mea sa tatou sau ai sa Malie lava. Le mea na tuu e toeaiina i totonu o le tatou Tulafono Faavae. Faafetai, tai. Lea la a tatou toe foi ai. O le a le mea lea la a tatou toe foi ai Savea? E tasi lava le Faamasinoga a Samoa. E le toe vaeluaina le Faamasinoga a Samoa, aua o le Faamasinoga ia a Samoa, o le itu mavae e tasi. E le o se itu mavae e lua. Lea la e tau sao ai le mea lea e tau saunoa mai Leiataua. Ua le toe tafatolu si tatou mea, ua tafafa. E mafua i se a? Ona ua le toe itu mavae tasi le Faamasinoga a Samoa, a ua itu mavae e lua. Faaopoopo ai loa ma le Palemene ma le Pulega Faatonu, ua tulai mai ai, ua tafafa, ae ua le toe tafatolu. Lea la toe tatou toe foi, toe momoli lava Samoa i le tafatolu o le Pulega a Malo, e tasi lava le itu mavae o le Faamasinoga, ae le lua. Tasi le ulu o le Faamasinoga, e na o le Faamasino Sili, ae le lua. Tasi le Faamasinoga e faauigaina le Tulafono Faavae, na o le Faamasinoga Maualuga. Tasi le Faamasinoga e faamasinoina aiatatau faale-faavae, e na o le Faamasinoga Maualuga. O lea o le a tatou toe foi lava i le mea sa tatou sau ai Leiataua. Ioe. O lea o le a tatou toe foi. O lea foi la toe manatua foi, o le teuteuga lea na fai i le 2020, ua aveese ai le pule faamalumalu a le Faamasinoga Maualuga i luga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aveese le Tulafono lea na pasi i le 2020, aveese le pule faamalumalu lea. Lea la toe faafoi le pule faamalumalu lea Leiataua. E le te i tuu e toeaiina le pule faamalumalu a le Faamasinoga Maualuga i faamasinoga uma lava i totonu o Samoa. O le a le mafuaaga lea Taua na tuu ai i le Tulafono Faavae le pule faamalumalu? Mafua i se a? Ona foi o le tiute lea o le Faamasinoga Maualuga, o latou e faauigaina le Tulafono Faavae, e latou te mataituina puleaga a faamasinoga taitasi. Ua i ai tuaoi e tosi ai le malosi o le puleaga o lea faamasinoga ma lea faamasinoga ma lea faamasinoga, e aofia ai ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E matau atu loa le Faamasinoga Maualuga ua abuse le power, abuse le authority, ua abuse le jurisdiction, intervene loa le Faamasinoga Maualuga. Te vaai i le taua o le mea lea Savea. Ma le taua foi lena i lau susuga Papalii, o la e galo i tagata le separation of powers i le va o le Tafatolu lenei o lo o puipuia ai le abuse and use of authority ia ma le pulega o le Faamasinoga i lea mea. A o lea ou te fia oo atu ma ou papai atu lau Susuga Papalii, faafetai tele lava o lea ua faafofoga le atunuu, o le a faa, o le a faame'i ese ma tulei ese ia le aiatatau lava lea e le 104.3 lea e vevese nei ma pisa. Fai mai, i lona faa-Samoaga, e agavaa tagata uma i le puipuiga o a latou aiatatau i aganuu faa-Samoa. O le mataupu autu lena a le puleaga a le Faamasinoga i lenei vaega. Leai ma se mea o sau ai e agavaa alii ma faipule o se pulega ekalesia ma ni tagata toatele o se faalapotopotoga i a latou aiatatau toatele. Leai ma se faa-Samoa faapena, ae pau mai le faa-Peretania, 104.3. All persons are entitled to the protection of their customs rights, the subject of the jurisdiction of the court in this part. O e faafofoga mai o alu atu ai, all persons including councils of chiefs and organizations and church is the subject are protected for their customs and rights, the subject of this jurisdiction of the court in this part. Ua e faafofoga mai la, ua faitau atu le faa-Samoa leai se pulega mamalu a matai ma se aiatatau toatele. Toe alu atu ma le faa-Peretania, e leai ma se mea tasi faapena. O le a la le tau faavalea ma le tau faasese le taitai e se seseina ai ia le atunuu i tala a le toeaina lea o Tuilaepa mai, na ua uma ona tuu i ai i totonu o la outou aiatatau toatele, because this, o le mea lea lea e vevesi ai nei ma pisa lau susuga le Papalii tele, faasao mai e le atunuu Samoa e leai se mea faapena na faia e Tuilaepa, ma e leai se mataitusi po o se inisi faapenei o sipela mai ai se aia toatele ua tuu i totonu o le Tulafono. Pei ona ta faasoa Leiataua, ua foi ua e silasila i le tatou Tulafono Faavae lea e i ai nei, aemaise le teuteuga lea na fai i le Tulafono Faavae 2020. Ou te lagona foi, la foi ua silafia e nisi o le atunuu. Leai ma se vaega o lena Tulafono o i ai se aia toatele, se communal rights e faasino i alii ma faipule, ia po o faalapotopotoga ma tulaga faapena, leai se mea o i ai. A lea la ua tau aumai i totonu le, le mataupu lea o le faavae lea ua e faitaua maia a Leiataua, e faapea mai ai, o na na e sau ai le communal rights. A lea ua e faitau manino mai Leiataua. A, se o te ofo. Ia, ai, ai ailoga o se tamaitiiti foi lea faatoa fanau mai o la e tau atiae ae lona tuputupu. E le iloa le faauigaga o le communal rights ma le custom rights. Aiā toatele ma aiā faaleaganuu. Ae silasila foi la le 104 na e sau ai i lalo le 143. O la e faasino le mataupu 104 i le puleaga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. The jurisdiction a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lea la e sau ai loa i lalo le 104.3, o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e agai ai le faamasinoina o aiatatau faaleaganuu, custom rights. Pau le teuteuga la ua toe teuteu ai le mataupu 1043 a Leiataua lea e faafofoga mai le atunuu, o le toe faaupuina ina ia aua ne i tulai mai se le mautonu. Aua e silasila lelei i le faaupuina lena e faaupu i le taimi nei, ambiguity. E le o manino. E uiga lua. E le o manino le 104.3. O le teuteuga lena lea ua fai i le Tulafono Faavae, ua toe faaupu. La la ua tuu ai tonu le faaupuga. So o se tagata Samoa e mafai ona agai i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e faataua ai ana aiatatau faaleaganuu. Ona o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e faamasinoina le tu ma le aganuu e fesootai i suafa matai ma fanua faaleaganuu. La la ua matuai faamanino mai lava ma tau mai ai o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e agai ai mataupu tau i le aganuu, tu ma le aganuu a tagata Samoa. E le o i ai la se mea, o lo o tumau pea le agaga, ae ua toe faaupu ina ia faamanino. Lea na e saunoa nei i le tulaga lea na saunoa ai le Afioga ia Lesatele. Poorly drafted. O le tele o vaega ia o teuteuga o le tatou Tulafono Faavae ua toe agai e toe faaupu le Tulafono ina ia manino ma aua ne i ai se faanenefu. Aua o le mea lena lea ua matau mai e le Faamasinoga. Ua fia ni faaiuga a le Faamasinoga Maualuga talu ona pasia le teuteuga i le 2020, e leai se faaiuga ma se faamatalaga a le Faamasinoga faapea mai i le faaletonu o le tusiaina o nei Tulafono. Lea la ua taumafai le tatou Tulafono Teuteu e toe faaupu le tatou Tulafono ina ia faapea ona mauagofie lona faauigaga. Ae aua le faaupu ni faaupuga e uma e a, tofu lava le tagata ia ma lana faauigaga. O le a la le mea e tupu? Fai finauga i luma o le Faamasinoga. Tuu atu foi la ia le Faamasinoga, ua faafaigata le galuega a le Faamasinoga e faauiga le Tulafono ona o le le manino, ambiguity. E tulai mai ai le le mautonu, uncertainty. Silasila la Savea, le tulaga tonu lea ua e saunoa ai. Na ua e saunoa manino mai i le mataupu 104.3. E i se mea tau o se communal rights o sau ai. Ia lena, malo faafetai tele lava i lau susuga Papalii, ua manino auofala. A o le a ta see la i nisi vaega o teuteuga o lea o le a tau faaofi nei i le tatou Tulafono lea, ina ia mafai foi ona malamalama mai ai le atunuu i Tulafono nei o Fanua ma Suafa. Tai, taua foi le mea lea ua, o lea ua pei ua ta, ua o le isi lava teuteuga lea e fai i le tatou Tulafono Faavae 2024, ia ua toe tuu ai, ua toe tuu ai tonu ia aiaiga ma tuutuuga e tofia ai tatou faamasino o le Faamasinoga Maualuga. Aua o le taimi nei talu ona pasia le 2020, ua leai se vaega. Ua le mafai ai ona toe fai ni tofiga o le Faamasinoga Maualuga, ona e le o i ai ni aiaiga i totonu o le Tulafono Faavae. Lea la ua toe tuu ai totonu ina ia faapea ona mafai ona toe fai ai tofiga o faamasino o le Faamasinoga Maualuga. Ona oo mai lea i le tatou Tulafono Teuteu o le Fanua ma Suafa 2024, ia, e tele ia e nai vaega la ua toe agai e toe fai ai le teuteuga. Aemaise lava vaega la e matauina i le Tulafono i le taimi nei, o lo o tulai mai ai le tulaga foi lea, ua faailoga tagata pe faailoga lanu le Tulafono. Manatua foi a Leiataua, o la e manino le tatou Tulafono Faavae. La e manino le Tulafono Faavae, e le tatau ona fai ni Tulafono faailoga lanu toe faailoga tagata. La foi e manino le Tulafono Faavae, e le mafai ona fai ni Tulafono e feteenai ma le Tulafono Faavae ma tatou aiatatau faale-faavae. La e manino. O le o nisi la vaega o le tatou Tulafono Fanua ma Suafa, la ua taumafai e aveese ia vaega. Tai pei o le tulaga foi lea Leiataua i le agavaa e umia ai se suafa matai. O la e tatou Tulafono lea i le taimi nei o le 2020, la e faapea mai, e le agavaa tagata sa tuli o latou faasalaga i le falepuipui e umia ai suafa matai. E le agavaa nai tagata na e umia ni suafa matai, seia vagana ai ua i ai le maliliega atoa a le aiga. Ae matau mai la Leiataua, e faailoga tagata. Faailoga lanu le vaega lea o le Tulafono. O le a la le mea na ua fai? Na ua aveese. O le a le mea na tatalo mai le atunuu? Faamolemole, tuu atu pea e pule latou. Pule aiga, pule suli. O le a le mea e fai i le tagata sa tuli le faasalaga i le falepuipui? Faapena foi la i le aveeseina o le suafa matai. La foi ua toe fai le tulaga lena i le teuteuga. ina ia faapea ona aveese ia vaega faailoga lanu toe faailoga tagata. O le isi vaega taua mo le silafia o le tatou Tulafono Teuteu o Fanua ma Suafa, o le tulaga foi lea i faalupega o nuu ma afioaga. Ia. Manatua foi Savea, ia, e i ai le talitonuga foi lea, e leai se isi faamasinoga e fitoitonu i ai pe a oo ina lotea faalupega o nuu ma afioaga, o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia lava. E mafua i se a? Ona e fesootai a tatou tu ma tatou aganuu, aua o le fatu lea ma le anofale lea o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le tu ma le aganuu. O la la o le taimi na matou agai ai i tua, o le mau na aumai i tua e le atunuu, a mea le tuu atu pea e fai e alii ma faipule le faalupega. Seia vagana ai ua feteenai ni tagata o le nuu ma le faalupega ua fai e alii ma faipule, ona faatoa mai loa lea i le faamasinoga. O le teuteuga lena lea ua fai Savea. Malie. A lea ua tuu i totonu le teuteuga lena i le malosiaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e latou te tagofia ai faalupega. Ae faatoa mafai na oo mai se mataupu tau faalupega i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa pe afai o le faalupega ua tasi ai le nuu, tasi ai alii ma faipule, ia, ae ua tetee ai nisi o tagata. Faatoa aumai loa lea i le tatou Tulafono. Ia. E oo foi la i le tatou 43 ma le tatou 44 lea ua uma ona ta talanoa i ai Savea. Ia. Lea la toe aveese lena 43 ma le 44. Ia, ma nisi o tulaga ia tatou faasalaga. Ia, aua o lea ua, o le taimi nei i le tatou faasalaga pe a e solia se faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia na o le 6 masina i le falepuipui. Ia ma le $1,000. Ia, a ua aumai le mau a le atunuu. Tofa le atunuu. Se ua faataaloga i vai. Ua faataaloga i vai faaiuga. Lea la ua tuu i luga. Lea ua tuu i le 5,000, ia ma le 3 tausaga i le falepuipui, pe afai ua e solia se faaiuga po o se poloaiga a le Faamasinoga. Malo, taua tele le faafogafoga atu a le atunuu ia vaega ia. Aua o mea ia na aapa mai ai ia le Malo ma le Tulafono, le suiga o le Tulafono, o mea patino lava ia i aiga, faapena foi i suli ma feoi o le aiga. Ma e foliga mai ai, those amendments were prejudice and discriminatory. Ia, ua faailoga tagata, ia ma faapena ona le amiotonu ai. Ae o le filifiliga o sao, ua tasi lena mea lea na vevesi ai nei, na foi ua ou faalogo atu ua aveese, a, i lau susuga Papalii, pule le aiga latou ia latou sao ma latou mea e fai. Ioe, latou te silafia lelei lava e aiga, ia le agavaa ma le osi aiga lelei o lea sao ma lea sao, ia, ma faapena ona pule ai i latou i le, i lo latou lotoifale faa le aiga. Faafefea le tulaga lea o ni itu paepae ua i ai se vesiga foi lea ae na o le o i le faamasinoga, fai atu ia le faamasinoga, o i tua e teuteu le tou mataupu. Ah, o vaai atu e fesootai lelei ia outou gafa ma, ae o i tua e teuteu le tou mataupu. Ae e o atu lava e le maua se tasi, omai loa tofi atu loa e le Malo, e le Faamasinoga ia se tasi e faasaosao ma alii tasi i ai le, ia le aiga. Faafetai, faafetai. E aoga foi le o le lou toe faamanatu mai le ia tau o le fuaiupu lea o le tatou Tulafono Fanua ma Suafa lea ua see le tatou Tulafono Teuteu e toe aveese. Le tulaga lea i le mataisao. Manatua foi e le i ai lea vaega i le tatou Tulafono 1981. O lea faatoa faaofi mai le tulaga lea i le Tulafono Fanua ma Suafa 2020. Lea ua faaletulafonoina ai le filifilia o mataisao. Lea faapea mai le Tulafono, o le mataisao e tatau ona nofo i Samoa, ma nofo i totonu o le nuu, ma nofo i totonu o le aiga e fitoitonu i ai le suafa matai. Lea la ua i totonu o le tatou Tulafono. Ie. Afai la e fai le tulaga faapena i filifiliga a aiga, a ua alu alu ua leai se isi e tasi i ai, omai loa lea i le faamasinoga. E pau lava lea o le mea e foi e mulimulitaia i le galuega a le faamasinoga, o le vaega lea o le Tulafono. O lea la e faapea mai, o lona uiga, e agai lava le faamasinoga i le tagata lea e nofo i le nuu ma le aiga ma le atunuu. E agai i ai le filifiliga o mataisao, ona o le Tulafono. Ae silasila la i ai a Savea, e faailoga tagata foi toe faailoga lanu le vaega lea o le Tulafono Savea. Ia, ia. Lea la ua mafua ai na toe aveese, ona o le fai mai le atunuu, Se aua ne i pule mai i se Tulafono le filifilia o matai sao o aiga. O le mea lena ua tele ai le vevesi i totonu o aiga, ona ua pule mai le Tulafono. Ae tuu atu pea i aiga e fai e latou le filifiliga o latou matai sao. Aua ne i ai ni noatiaga faaletulafono. Lea la ua mafua ai loa ona aveese le vaega lea o le Tulafono. Ae manatua foi Leiataua, ia o oe o lau Afioga o le matai tausi aiga. E le mafai ona aveesea le mafaufauga lea mai suli ma aiga pe a filifili sao o aiga. Ia lava. Le mafai ona aveesea, o le a le mafaufauga lea Leiataua? E tatau ona nofo i totonu o le nuu ma le aiga. E le mafai ona aveesea le tulaga lena. Ia lava. E le, e oo, e oo mai foi la i le faamasinoga, e le mafai foi ona aveesea le mafaufauga lena i le faamasinoga. O le matai sao lava, e tatau ona nofo i le nuu ma le aiga, faatino ona tiute, ma tausi le aiga ma tulaga i le nuu ma le ekalesia. Le mafai ona aveesea. Ae aua la ne i i ai se Tulafono e ono pa puipuia ai le filifiliga saoloto a aiga. Ia lava. Manatua a filifili sao o aiga, e omai uma lava e o lo o alaala i fafo ma e o lo o alaala i nei, fai le filifiliga. Fai le filifiliga. Na filifili faatasi lea o latou. Filifili suli o lo o i nei, filifili suli o lo o i atunuu mamao. Vaai la le manaia. Malie Ae lava. filifili faatasi. Ia lava. Ae a tuu le mea lea i le Tulafono, a filifili ni sao, ia, so mai lau soe le ia taua ma tatou uma i fafo, e leai se tou leo i totonu o le filifiliga o le tou sao. Mafua i se a? Ona lea fai mai le Tulafono, tau na nofo i Samoa le sao. Ia. Ia lena. O le tulaga la lena, lea la taumafai, aveese ia ituaiga Tulafono e fanau mai ai faafitauli. O le uiga la o le vevesi. Lona uiga, aua o lea la ua, o lea lava ua vaai i le taimi nei Leiataua, lea ua matau atu i le taimi nei. A fai nei ni faatalanoaga i tai, se o le upu lea e ese le, e pei e iivi ai oka maka ma kukuli ai oka taliga ta te fia faalogo ai. Ua lalau le kakaa. Oka, oka. Ua lalau le kakaa. Ia, sorry, e faifai oka fai atu. Tau faamama le sausau. Tau faamama le sausau. Ia, a pei o le, e mafua na fanau mai nei faamatalaga ua lalau le kakaa o tagata la e alaala i fafo, e i se tautua o faia. E mafua mai se a? Mafua mai le Tulafono lea e i ai nei. Mafua mai le Tulafono lea e i ai nei. Ma foi lau ua iloa, ia, ituaiga tulaga na e. Ia, manatua la, avatu lau susuga i le Palitele ua ou lava fau. O upu na e sau i gutu o tagata lea na tusia le Tulafono ma ona ia faatonuina le Minisita e ona ia le Tulafono. Lena, le, e tusi le mea lea. Lea la ou te fai atu ai nei, e i ai foi la le eseesega. Ai i le va lelei lava latou ia o aiga e feosiositai, e i ai foi isi sao e nonofo i nei ona o a latou atinae ma a latou galuega. Ua uma ona arrange le tagata e na te e receive ia ma taunuu uma atu i ai mea a le sao, na te faia le monotaga, ma alu e fai ma fofoga. Ae le pau le sao le la e nofo i fafo. O lana saolotoga foi lena i le latou va lelei ma le ma lona aiga ma le ma le nuu, ona e i ai mafuaaga, a le mai, o la e tele ana ana pisinisi ma kamupani, a e le misi foi lava, a tupu mai le faalavelave, e agai atu i le aiga ma le nuu ma, ma, ma osiosi i tulaga masani o tatou tu ma agaifanua faale-atunuu. O le tulaga lena lea e i ai lau Afioga, aua e pei ona silafia Leiataua, o le tele o matai sao o aiga ua alaala i atunuu mamao. Ia, ona o tulaga o le sailiga manuia, ia ma tulaga foi i gasegase ma tulaga faapena. Ae e le ela le tautua mai i Samoa. Aua foi la la te silafia, o latou lea e tausia aiga. Ia lava. E le misi ma faalavelave ma tulaga uma pe a i ai se mea e aafia ai le aiga. O le tele na, o le tulaga la lea e i ai nei Leiataua, o la lava e filemu na aiga. Ioe. O la lava e filemu na aiga. A i ai se mea e finagalo ai le aiga, ia logo le sao, o atu taeao ua lele mai le sao, iu ina taugata pasese e lele mai lava le sao, e fai ia tulaga i totonu o aiga. Ona o la e silafia, o lona tiute lea faamatai sao, o le tausiga o le aiga. O le taimi nei la, la lava e sologa lelei nai aiga, la e filemu. Ae ona o le Tulafono la lea ua sau, lea e i ai i le taimi nei, o le a la le mea lea ua tupu mai Leiataua? Ua i ai feeseeseaiga ua tulai mai. Ia lava. O le sao ua leva na sao i totonu o le aiga, a la e nofo i fafo, fai ma sau i nei. Sau loa le Tulafono lea, o le matai faatoa matai ananafi, e sau le sao mai o, Ua nofo ua atu le sasao pou. atu le matai faatoa matai ananafi. Ua nofo atu le pou i le tala. O le a la le mea, A o le a la le mea o le a tupu? Saunoa mai loa le sao, o le a alii le mea ua e nofo mai ai i lou pou? A, a lea la fai mai le tamai matai lea faatoa matai ananafi, tatou o i le Tulafono. La e fai mai le Tulafono, o le matai e nofo i le aiga ma le nuu, o le matai sao lena, o lea ua ou sao, o au lea ua ou sao. Ae faatoa matai ananafi. Ma le sao ua fia tausaga o tausi le aiga e nofo i fafo ma sao i inei. Se vaai la, e fanau mai ai faafitauli savea i totonu E le o aiga. nofo filemu ai E se fanau mai ai aiga. feeseeseaiga i totonu o aiga. Ia ma le mapu ai lava le agai atu i le faamasinoga. Ona o le a? Ona o le Tulafono. O le a la le mea lea ua tatou faia Savea? La ua fai mai le atunuu, fai mai le faamasinoga, aveese lena vaega ma le Tulafono, e fai o le vevesi ai o aiga, ae o le faatele galuega i le faamasinoga e le omai Omai o atu, omai ma o sue atu. o ai le sao. Ia, lau susuga i le Papaliitele, ona o le ta taimi, ae i ai vaega taua ia ou te fia papai ai ina ia aumai ai foi sau faamaninoga o le mataupu la lea, ina ua maea se faamasinoga i se fanua, ma ua manaomia le fesoasoani a le faamasinoga ina ia faatulaga tuaoi ma pine. E mafai ona aumai se court order a le Faamasinoga o Fanua ina ia faatonuina ai mo le nofo filemu ina ia faatulaga loa la pine o tuaoi ma tulaga faapena. Aua ne i tatou toe vevesi, lea ua uma le faamasinoga, fesoasoani mai e aumai se court order a le faamasinoga e fua faalelei ai ia tuaoi ma pine ma faapine. Faafetai Leiataua, aua e pei ona silafia Leiataua, o tatou fanua faaleaganuu lava ia, e le mafai ona fua. E le mafai ona fua tatou fanua faaleaganuu, seia vagana ai o lea fanua po o lea eleele ua uma i ai se iuga a le faamasinoga. O le tulaga lava la sa sau ai, e mafai e le faamasinoga ona poloaiina i tu faamasinoga aiga, nuu ma itumalo e aafia i totonu o se faaiuga ona fai se fuataga. I le taimi nei i le tatou Tulafono, e le o i ai se lea malosiaga i totonu o le Tulafono. Lea la ua tuu i totonu o le tatou Tulafono Teuteu, e mafai e le Faamasinoga ona poloaiina ni tu faamasinoga e fai se fuataga i se fanua po o se eleele ua iu i ai le faaiuga a le Faamasinoga. Manaia tele. E le mafai e le Faamasinoga ona poloaiina e fai se fuataga o se fanua e le i faia i ai se faaiuga a le Faamasinoga. Seia vagana ai se fanua po o se eleele ua iu i ai le faaiuga a le Faamasinoga, e mafai la e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ona fai le poloaiga e fua ai. Tai pei la o le tulaga lea ua i ai nei. Aua e le na ma le laina se mea na e te silafia. O le tele ia o faaiuga, aemaise lava tuaoi, e faaaoga mo mea o laau e fai ai ia, e fai ai ia tuaoi. Tai pei faasao atu le niu i le isi niu, ona faasao lea i le laau o le tavai, faasao i le laau o le gatae. Ia manatua la a Leiataua, e le tumau pea laau ia. E le tumau pea niu ia. E i ai le taimi e aveese ai. Ae o le mea e tumau, o le pine. O le pine, o le fuataga. Aua na ua e silasila Leiataua pe a fai nei mea o fuataga. E matuai eli lalo le pine. E matuai leai foi se isi e i ai sona malosiaga e toe mafai ona toe aumai i luga le pine. E eli lalo. Aua afai e alu alu ae toe saili pine, e toe faga atu lava pine o le fuataga, e toe maua lava pine ia na eli i lalo. O le taua la lena, o le tuu i totonu o le malosiaga lea o le Faamasinoga, ina ia mafai e latou ona poloaiina i tou Faamasinoga e fai se fuataga pe afai o se mataupu ua iu i ai le faaiuga. Ona taoto mai lava lea i lagatonu fanua ma eleele o aiga, aemaise lava tuaoi. Aua o le mea lea lea e tele ina vevesi ai foi nisi o aiga ma nisi o nuu ma nisi o itumalo. Ua uma le iuga o le Faamasinoga ua tosi mai ai le laina tuaoi, a o la lava e vevesi. Mafua i se a? Ua fesopoai. Ua fesopoai. Ona e le o iloa tonu po o fea le mea e vase ai le laina tuaoi. Ae pau lea o le mea e manino ai ma taoto ai le laina tuaoi ua fai mai e le Faamasinoga le faaiuga, o le fai o le fuataga. Fai loa le fuataga, manino. Manatua foi la, a fai le fuataga, na aumai loa lea ma le faafanua. O le faafanua lena, ua manino mai ai le fuataga. A alu alu la ua mavae atu le augatupulaga, omai lea lenei augatupulaga a ua toe tau sue po o fea tonu le tuaoi, e toe faga atu a pine, toe maua a pine na fai ai le fuataga. Malie lava. Taua tele i lou mafaufau, aua o lea e vaavaai atu nei i, aemaise lava mataupu ia i le va o afioaga nei o Tuanai, Afega, Leauvaa ma Saleimoa. Ia, atonu e toe taga'i ma silasila i se judiciary review i le lumanai, atonu e mafai ona taoto lelei ai pe afai e i ai se faaiuga a le Faamasinoga ina ia toe tafana ia pine ma vaai ia tuaoi ia i le tosiga o tuaoi, ia ma fuataga foi o ia eleele ma le ua leva tele na fai si vevesi o le mea lea. Ae o le fesili mulimuli lea ou te fia avatu, pe afai na aafia i a outou teuteuga o fanua ma suafa, o a ni agavaa a o le a tonu le mea e tatau ona fai pe afai e agai o lea o le a filifili se matai ma faaee se suafa matai, o a mea e fai o lena ua aafia i lalo o la outou teuteuga ia? Ia, aua o le tulaga lava ia i le o agavaa le umiaina o suafa matai o le tatou atunuu le Leiataua. Ia lava. La e manino le tatou Tulafono, lea foi ua toe tau faamanino le tatou Tulafono Tau Faaofi. O le agavaa muamua, o oe o le tagata Samoa. O oe o le tagata Samoa. Le agavaa muamua lena ma le agavaa taua lena e umia ai le suafa matai. Na i ai nisi o fesili sa tuuina mai i a foi, i tulaga foi lea i le ulugalii. Ia. O le tamaloa o le palagi, a o le o lona toalua o le Samoa. O le a le fai mai, o le a le mea e le mafai ai ona faamatai le palagi ona o lea ua nofo ma le King Samoa. O le upu moni e le mafai. Mafua i se a? Ona e leai se toto Samoa o le palagi lea. Ia. E pau le tagata e mafai ona faamatai, o se latama pe a fanau mai. Ia. Mafua ona faamatai le latama, ona o lea e i ai le toto Samoa o le tamaitiiti lea i lona tinā. Ae le mafai ona faamatai le palagi, le toalua o le tinā, ona e leai sona toto Samoa. O le agavaa muamua la na Savea. E tatau ona se tagata Samoa. O le agavaa lona lua, ia le itiiti ifo ma le 21 tausaga le matua. Lona uiga, 21 tausaga e agai i luga, le mafai ona umia ai a tatou suafa matai. Lona tolu, ua sauni e faatino ona tiute faamatai. Savea, e tatau ona e silafia. E omai faatasi le suafa matai ma tiute ma matafaioi. Ae le faapea uma loa ona fai le matai, alu loa laia tafao i le vasaloaloa, e le faatinoina ona tiute ma ana matafaioi faamatai. La la e manino totonu o le Tulafono. O lou, le tasi lea o agavaa, ua e sauni e faatino ou tiute ma matafaioi faamatai. Aua o le upu moni lava, afai e te le, afai e te le sauni e faatino ou tiute ma ou matafaioi, maumau la le taimi e te matai ai. Ia. Ona o le matai e omai faatasi ma ona tiute ma matafaioi e faatino. La foi la e manino le tatou Tulafono, afai ua le faatinoa tiute ma matafaioi o le matai, po o matai foi ia na uma ona fai, le toe maua se feiloaiga ma le aiga, e i ai le avanoa e toe aveese ai le matai, ona ua le faatinoa tiute ma matafaioi. E i ai le avanoa e toe aveese ai. Ia, ona oo mai lea i le tulaga o le faatinoga o le saofai. O vaega la e tatau ona faamalieina o le tatou Tulafono, o le faatinoga o saofai. O le vaega muamua, o lea ua tofia e umia se suafa matai, ia faatino e tusa ai ma tu ma aganuu a tagata Samoa. Lona lua, sa faatino le matai i le nuu e faasino i ai le suafa matai. Ia. Faatino le matai i le nuu e faasino i ai le suafa matai. Tolu, usu le nuu. Na usu alii ma faipule. O le nuu e faasino ai le suafa matai. Na usu alii ma faipule o le nuu e faasino ai le suafa matai. Ia ma le lona fa, ia auai le tagata e onaina le suafa matai i le aso e fai ai lana saofai. Ia, o le tasi lea mau Savea na tele foi tulaga, aemaise lava le tulaga sa tatou sau ai. Lea faapea e tapa le ipu pe a faapea ua le mafai ona faaau mai. O le upu moni, o le faatinoga o le saofai, o le tu ma le aganuu a Leiataua. E le o se tu ma se aganuu le faatino o lau suafa matai e nofo mai Niu Sila ae inu e lisi lau ipu i nei Samoa. E le o se tu ma se aganuu lena. Mafua i se a? Ona foi o lea e faamanuia atu le faifeau, faamanuia atu alii ma faipule, faamanuia atu le aiga. A faamanuia atu la le faifeau ma alii ma faipule ma le aiga i le tagata, ae le o ia e onaina le nofo. Ia, faamasino mai Samoa le Leiataua, e le talafeagai. E le talafeagai. O le mea lena, lea ua faataua le tatou Tulafono, ia sau pea le tagata e onaina le suafa matai, e fai lana saofai nei i Samoa. E pei o agavaa na ma tulaga e tatau ona faamalieina Savea. Ia, ona faatino loa laia o tatou. Aua e toatele lava laualii ia e solitulafono nei, a, e feofeoai ma matai ae na tapa i inei ipu ma, a, e leai ma se isi. A lea ua omai nei ma mea o tamai fasipepa ke o fai atu, soli, ku faalelei kou fasipepa, e falepuipui ai lava i ina i kou mea na. Talatalanoa. E taua foi la le mea lea ua e saunoa ai le ia tau aua le, o lea ua tuu i le tatou Tulafono. Ia lava. O se solitulafono lou faaaogaina o se suafa matai ae le i faia ai sau saofai. Ma e le tatau ona faia se saofai i fafo pe tapa ai ni ipu i fafo, foi atu i Samoa, o lea e fai mai ia e i ai i le malae ma le maota i le aso e fai ai le mea. Manino le tulaga lena, e te solitulafono lou faaaogaina o le, a, ia, e, ua ta masani le ia taua i le, i le aganuu ma le agaifanua, aemaise lava pe a potopoto se itumalo ia po o le atunuu foi, a. Ae oo loa i mea ia o faatau, ua i luga lea fai mai ia, o Safotulafai lenei, ae le i matai se matai mai Safotulafai. A. Ia, o, o Lavea lenei ua tulai atu, ae le o matai i le suafa Lavea. A. Ituaiga mea la na a Leiatau, e solitulafono. E solitulafono le tulaga lena. A o lea foi la ua manino le tatou Tulafono, seiloga lava ua maea ona resitala lou suafa matai, faatoa mafai lea ona faaaoga. Ia. O lona uiga, ua leva ona ai ma inu le isi i le sua o le suafa o le isi ae le i lesitalaina i nati foi ia e tufa o le nuu, ma tu ai lava i le tootoo o le isi tagata. A, o le a la se auala ua fai e pulenuu o isi afioaga? Siaki uma ia le aualii ia e matai po ua lesitala ma fai ni pepa saofai. Ua matua talisapaia e nuu le tulaga lea, Savea. O le, o le faafetai mai a le afioaga, faafetai ua faamamalu le tulaga lea. Aua o le tele o isi matai la i tua i nuu ma afioaga, e le i resitala, a ua leva ona inu ma aai i tulaga i totonu o le nuu ma tulaga faapena. O le a la ua faafetai mai alii ma faipule, faafetai ua faa, ua, ua, ua faamalosia le tulaga lea. E le mafai ona e faaaogaina, faaaogaina se matai ae le i resitalaina. Lea la ua, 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 ua fai foi la le tali a alii ma faipule, aua e le fua tasi se nuu le ia tau. Ia, moni E toeitiiti lava tofu uma nuu o totonu o Samoa, e i ai matai e le i lesitalaina. Lea la ua tuu i ai le avanoa, lea ua tatala i ai le avanoa. Pe na e matai lava i le fia sefulu tausaga, sau e aumai lau pepa saofai. Sau e aumai lau pepa saofai e faasalalau, uia lea auala faletulafono, ia faatoa lesitala ai lea o lou matai. Ia pei o le tulaga lena lea ua tatala le avanoa. O lea foi la ua tuu le avanoa i alii ma faipule, e omai e le tatou ofisa, e avatu se lisi o matai lesitala o latou nuu. Ia ona vaavaai loa laia. E silasila atu loa alii ma faipule i le matai e le i lesitala, ia e tasi lava le faaiuga e fai le ia taua. Toe faasino loa i le kuka. Faasino le tautua a. Ua leva ona saofai le isi lea i le pou lea ma o le pepe ma le ia ma tu le tootoo ma molali ai lava isi, isi matai o le, o le nuu i faatau. Ae o le mea malie lea ou te fai atu ai nei, o le a ta see la i le tulaga o faiga matai. O le a faaee foi ia suafa ma ave nofo o le aiga a le sao i totonu o le nuu. Ae e i ai ia le mea lena o le faifai o matai ae le uma foi e faasalalau atu e taofi uma mai matai. O le a se isi option e mafai ai ona sefe foi le malaga atu aemaise ina ia mautinoa o tatou nofo lava ia o nofo ia. E le toe i ai se isi e toe tau faalavelave ia ma faapena foi ona pologa ai le mafaufau latou ia mo le agai i luma, a ia faaauau lea tu ma aga mamalu a Samoa pe a oo ina fai le filiga a aiga i e o le a pae mai ma pale mai foi i lea taimi ma lea taimi e uu le suafa. Taua foi le mea lea ua e saunoa i ai, Savea. Manatua foi, e lua ia vaega faletulafono e te uia i le faatinoina o lau suafa matai. O ia vaega e lua, muamua, tulaga foi lea ua agai, ua agai sao lava oe e fai lau saofai. Uma loa ona fai lau saofai, faatoa aumai loa lea o le pepa saofai faasalalau. A faasalalau atu lau pepa saofai e leai se taofiga, ona faatoa resitala ai loa laia, ma e agavaa e umia se suafa matai. O le vaega muamua la lena. O le vaega lona lua, afai ua e fia, ua e fia matai, e mafai la i lalo o le Tulafono ona faasalalau muamua lau, faasalalau muamua lau suafa matai, faasalalau i le savali pe i ai se isi e faalavelave. A faasalalau atu e leai se faalavelave, Ona fai loa lea o le saofai. Ana uma ana fai o le saofai, aumai loa lea o le pepa saofai, ona aumai lava resitala loa. E le toe faasalaua i le savali. A i ai foi la nisi e toe faalavelave mai ina ua uma ona fai le saofai, e le toe taliaina, ona o lea ua uma ona faasalalau muamua, e faamoemoe tofia. O le, afai foi la e faasalalau atu lau matai lea ua fuafua e fai ae taofi, ona maua lea o le avanoa e toe soalaupule ai, toe talanoa ma toe feiloai. Ia o le tele lava o mataupu, feiloai ma soalaupule, uma ai, ia ua toe maua le autasiga, ia faamaonia le faasalalauga, o fai le saofai, ia ona aumai loa lea resitala faletulafono. Pei la o vaega na e lua, Leiataua, lea i lalo o le tatou Tulafono. A o le taua foi la le mea lea ua e saunoa ai, ona o le toatele o le tatou atunuu ua faaaoga le vaega lona lua. Muamua faasalalau muamua. Faatoa fai ai lea o le saofai, fai lea o le resitala. Ona e mafua i se a? Ia o le tulaga lea e faigofie e toe sefe mai ai le tele o tupe e alu i le saofai, ae uma ai, faalavelave, solo ia, ia la ua fia ma afe ma afe tupe ua alu. Ae ua faaaoga e tagata le vaega lea lona lua, e faasalalau muamua, faatoa faatino ai lea o le saofai mulimuli pe a leai se faalavelave. Malo faafetai tanoa saunoa ma faalele foi i lenei aso i le ta feiloaiga ua manino auofala i mea sa ou fia fesili ai i lau susuga i le Papalii tele ia po o lau Afioga foi i le Alii Pule o le tatou Matagaluega o Faamasinoga Aoao i le atunuu. Ia, faafetai i le tofa lelei, faafetai foi ma le manatu i le atunuu, aemaise o nei suiga lelei o le a toe tau faaofi i totonu ina ia aloaia ma manuia ai o tatou tagata. Papalii, ou talitonu o Tulafono e fai, aemaise i fanua ma suafa, ina ia maua le toafimalie o le tatou atunuu, ma ia maua le fealofani i le malamalama i Tulafono, aua o le tele o isi suiga lea na i ai nei ma mea ia, ia, o na o mea faatupu vevesi, a o le mea sili, lea ua faafofoga mai le atunuu, ua matua manino ai auofala. O le ala lea, momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau susuga i le Papalii tele, faafetai mo le taimi, faafetai mo le meaalofa a le Atua, faafetai i le malamalama i le Tulafono, faafetai tufa ia Samoa ona o le alofa i le tatou atunuu ma ia malamalama ma nofo filemu ai. Ia lafo atu i lou ituvai, faamanuia mai i lou aiga, ia, o nuu ma afioaga, avatu le faamalo i lau i lau sevens po o lau, lau tournament lea sa fai, ia, o se tulaga matagofie i le vaavaai atu foi, ia ma ou te talitonu foi o le a ola lena, lena taamilosaga, ia, ae fetaui foi o le taimi e faatusatusa ai i le taimi e pau foi ai ma le lotu a le, a le, a le afioaga e tusa ai ma le tausaga o le taunuu o le Talalelei i Mataniu Feagaimaleata. Ia, le avanoa lea i lau susuga i le Papalii tele, ma le faafetai. Malo, faafetai i lau Afioga Leiataua. E momoli atu foi le agaga o le faafetai ona o le avanoa Leiataua ua maua ta te faasoa ai, aemaise o le toe faaauauina o le tatou faasoa i le tatou polokalame o le Tanoaava i Aso Toonai. Ia, aua e le mafai ona aveesea le mau lea ma le faalupega o le Tanoaava e te maua ai le sao. Ia, aua o le tulaga lena e momoli atu ai le agaga o le faafetai, ia, ona o le valaaulia foi ua tuuina mai, ia, e faasoa ai ma faamanino foi ma faamalamalama ia ia tulaga o le tatou Tulafono. E ui foi ua maea ona faasoa foi i nisi o alaleo, a o le taua lea, taua lea aua e le o alaleo uma e faafofoga ai le atunuu ma silasila i ai. Ia, a o le taua ia, ia maua uma e tatou tagata ia le faamalamalamaina o tatou Tulafono Tau Faaofi lea ua taoto nei i le Komiti Faa-Palemene. O le tulaga foi e fiafia ai le loto ona o le tulaga e le gata o le faasoa, ia silafia foi e le atunuu. Aua e Leiataua e le mafai ona aveesea le upu lea, talatalanoa loa i Tulafono ia e aafia ai fanua faaleaganuu ma suafa matai, e aafia uma tagata Samoa. Leiataua. Aafia tagata Samoa o lo o i Samoa ma tagata Samoa o lo o alaala ma papaaao mai atunuu mamao, ma tatou tagata Samoa e le i soifua ma fananau mai. E aafia uma i le Tulafono lea. O le mea lena e taua ai, ona o tatou measina, o tatou faasinomaga o so o se tagata Samoa, o ana fanua faaleaganuu ma suafa matai, aemaise o lana tu ma lana aganuu. Lea e taua ai lava le tatou faasoa Aua o le agaga moni lena o nei Tulafono Tau Faaofi Leiataua. E le o i ai se agaga o le Malo e agaga vale i tulaga i a tatou Tulafono ma le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E leai ma se tulaga faapena. O le agaga o le Malo ua ala ai ona toe fai teuteuga o Tulafono, le gata ina ia aveesea ai faafitauli o lo o tulai mai i tatou Tulafono lea e i ai i le taimi nei, a ia faapea ona toafilemu si o tatou atunuu. Ma le gata i lea, ia mapo le galuega a le Faamasinoga i le latou foi matafaioi, aveese ni faafitauli ua matauina mai e le Faamasinoga ua faafaigata ai le faatinoina o latou tiute ma latou matafaioi e pei ona tofia ai latou i lalo o le Tulafono Faavae. O le aoga la lena o le tatou faasoa lea Savea, ma o le tulaga foi lea e i le tuualalo foi i le tatou atunuu le faafofoga mai, aua tatou te vaavaai o ni faiga faapolokiki ia e fai ai tatou teuteuga, e leai. Aveese le tulaga lena mai le mafaufau o isi a tatou tagata. Mafua na fai nei teuteuga o tatou Tulafono mo le manuia o Samoa ma le manuia o le Faamasinoga a Samoa, le sulu i ai le atunuu mo le tausiga o le filemu. Tulaga na, ma ia mapo le tatou Tulafono, aveese le tulaga o ni Tulafono e soli faavae, aveese le tulaga i ni Tulafono e faailoga tagata ma faailoga lanu, a ia fai teuteuga o le Tulafono, ia maua e Samoa le toafilemu, aemaise ai o le tausiaina o ana measina i fanua ma suafa matai. Ia, lea ua faagasolo a tatou galuega a le tatou Komiti Faa-Palemene o lo o gafa lava ma Afioga i le Taitaifono ma le Komiti Faa-Palemene, Afioga foi i sui mamalu o le Palemene. Lea ua faagasolo le tatou galuega faa-Komiti. Ia lea foi la faasolo i tua i nuu e faatino ai public hearing, ia ma aumai ai foi folasaga i tua i nuu ma afioaga. Te lagona foi o le a tatala foi le avanoa e aumai ai ni folasaga i online, o ni online submission. E aumai sao lava la i le tatou Ofisa o le Fono a le Palemene. E aumai ai online submission, aemaise i tatou ia e alaala i atunuu mamao. Ia e faafetai foi i le Ataua aua e taua foi se taumafaiga foi o le sa taumafai alo atu ai lenei nuu ma le ekalesia aua foi la le Taitoafitu. Ia e faafetai ai lava le susuga i le faafeagaiga le tama faifeau ia Esera o le faatupu manatu foi i mea lelei. Ia aua lava tupulaga, aemaise lava o le aveaveai ai pea o le agaga o le talalelei. O le mafuaaga foi lena na fai ai nei taamilosaga i le faitau tonu ma le aso e taunuu sa taunuu mai ai le lotu i Samoa nei. Ia lea e faamanatu e Sapalii i le aso 24 o Aokuso. Ia e faafetai foi i lau Afioga Leiataua ua e toe saunoa i lea tulaga. Ia o le agaga lena faafetai. O lenei taimi, ia ou te lagona foi e toe maua foi se isi ata avanoa e ta te faasoa ai. Ia ma e le uma lou fia vaai atu i lou lalelei Leiataua, ia ma lou sei, e le uma lou lalelei, o le, o lau saunoaga, o lau faatafa, e so o se taimi lava e faatafa mai lava e sesega lata vaai i le susulu mai o lou lalelei Leiataua. E le momoli atu ai le agaga o le faafetai. O le tatalo Leiataua, faafualoa e le Atua lou soifua. Ia maua pea lou malosi. O le tiute ma le matafaioi o lo o e gafa ma oe, e le faigofie. A o se tiute ma se matafaioi taua tele mo si o tatou atunuu. O lau faasoa i le tatou tanoaava i Aso Toonai, e maua ai le tonu ma le sao ma le amiotonu, aua le faafofogaaga mai a le atunuu. O le mea lea e momoli atu ai le agaga o le faafetai. Maua pea lou malosi ma lou tino maloloina, ae faasili le agaga, ia aua foi le Atua ma lona finagalo. Faafetai foi mo le tatou leitio, le Radio Samoa, ia mo lenei polokalame taua, ia e faaauau le tatou faasoa. Toe maua foi le ta avanoa. Afai lava e finagalo mo le vaiaso fou. Ia, toe maua foi le ta avanoa. Ta talatalanoa foi i nisi teuteuga, ia pe a faapea e te finagalo i ai. A o lenei taimi, ia, Samoa e, ia o le matou faasoa lena. O le a foi sa outou faafofoga le tau i le matou talatalanoa atu, ia, faafoi mai so matou vaivai. A o le agaga maualuga Samoa e matua atu i ina le tuu i lo outou paia ma lo outou mamalu. O la outou tatalo foi ma outou faamanuiaga, ia e manuia ai o matou tiute e pei ona feagai ai. Ae faafetai tele lava, faafetai mo le mafuta mai foi o le tatou polokalame. Me saga faamanuia pea le Atua. Le alo atu foi mo tapuaiga i le aso a taeao, ia pea ona alu ma le mana le upu o le talalelei, ia tele ni agaga aua le Atua ma lona finagalo. Leiataua, ia faafetai tele mo lo matou avanoa. Matou alolofa tele atu mai Samoa nei. Soifua ona o Iesu. Amene. Ia, malo faafetai saunoa faaaloalo. Ia, upu masani o le atunuu, o lele ua faaae i fanua ma tuasivi i faiva o Manusina sa tofutofusia ai le Aliitai, lau susuga i le Papaliitele, ia matou te faamanuia atu, ia maua lou malosi, maua le tofa ma le faautaga, ia faapena foi ona tatalo le atunuu. E le faigofie foi le galuega ma le tiute o lo o e seei ai, ina ia faasaosao ia Tulafono a le Matagaluega o Faamasinoga a le atunuu. Na o i lava e maua ai le faamaoni ma le sao aua le manuia ma le fiafia ma le nofo lelei o le fealofani o le atunuu. A ia manuia ou faiva faasoifua ia.